Kalau kamu pernah ketiduran pas belajar bahasa Jepang, fix kamu butuh tahu onomatope ini. Kyo no onomatope wa gugu, yang artinya mendengkur. Gugu adalah onomatope dalam bahasa Jepang yang menggambarkan suara orang tidur pulas atau ngorok halus. Kata ini sering dipakai dalam komik, anime, dan percakapan santai. Digunakan untuk mengekspresikan seseorang yang sedang tidur lelap, biasanya dengan suara nafas berat tapi tidak berisik seperti dengkuran keras. Contoh kalimatnya, Kare wa gugu neteiru. Dia tidur mendengkur. Oke, itu dia onomatope kita hari ini. Mau materi lain yang gak kalah seru? Ikutin channel aku ya. Jah, mata ne!